A hmasain channel lo ngaithlatu unau sak le thlang, sim le hmara umhai in rengin inzana le ditsakna chibai ka buk hmasa cheu a nih. Manipur ground report ei hriet theihai ang ang, zani le vawisuna mi a kawpin ei hung report ding a nih. A hmasain Tuichin Saibul tienga ei unauhai, khanghai nupui ruol duty hai kan la duty zing a, amiruokchu hieng tieng pang le inzawmin hotuhai hmalakna hi iengkhawm hriet a ni naw a. Hi tieng panga hin Meiteihai chun JCB hai hmangin lampui an siem zing a nih ti kha chanchin ei lo hriet thei a. Chu chu khela chun Lamka Churachandpur-a inthoka Kangpokpi tieng infe pawna kha kha lampui kha tuta Liangmai Mirawmhai khan an khar ta naw ding a nih ti chanchin ei hriet bawk a nih. Chu el khel tienga chun Meiteihai Chief Minister Biren Singh chun ni 14 January 2025 zana Manipur Rifle hai kem kangchupa bomb pathum drone-a tlak chu a dem nasa hle. Police-in suitir ning an ta. Dan loa hienga Manipur Rifle kem chunga bomb tlaktuhai hi mana hrem vat an ni ding a nih tiin chanchin a hung hril bawk a. Chun KCP Sorepa an ti mi pathumhai chu Assam Rifle haiin vawisun khan Burma Manipur border sawng tienga Lawkchau hmuna an man. Chun Sawombung Kabui Mirawmhai khuoa mithi pakhat Meitei chalrang ni ngei dinga ring mi inchil lai hmu a ni a, tu a ni hriet a ni naw a, tuhin JNIMS damdawi ina a ruong hi sie a nih. Central Service hai ta dinga thu lawmum tak pakhat chu Central Pay Commission chun 8 Pay Commission kha Cabinet-in an hung approve ta ti kha hriet a ni a. Thanglaihai le pensionhai khawmin an hlaw a hung pung ding ni sien a ang a nih. Chun Hill Tribal Council Morehai chun Moreh khawpui sung le a se vel po poa sikulhai, sawrkar sikul ni sien, private sikul khawm ni sien, Meiteihai lekha, Meitei maziek ti hi syllabus-a tukhawmin hmang ta lo dingin thusuok an siem a. Hi an thusuok hi a zawm lo taphawt chu an chunga khau thei ang tawpa action lak ning a tih tiin an hung puong bawk a nih. Tarik ni 14 zani hmasaka Thoubal tienga Muslim pangngal pakhat Muhammad Nawaz, ama kha Meitei Arambai Tenggol 02 unit haiin pawisa an demand nuom manin ama kha an kidnap a, an sawisak a, an that a ni kha. Lak 20 vel kha ransom an hni niin chanchin hriet a ni a. Kha kha chungchanga khan an ranga an rangin Arambai Tenggol hai khan thusuok hung siemin hi Muhammad Nawaz-a thina chungchanga hin keini iengkhawm kan inrawlna a um nawh an ti a chu Arambai Tenggol haiin an man a, an that ngei a nih ti Nawaz-a kum 33, son of Muhammad Liharuddin of Keirang Majai Leikai Police Station, Heingang, Thoubal kha Arambai Tenggol haiin an that ngei a nih ti hriet a ni a. Kha taka khan Arambai Tenggol hai mi paruk manin an um bawk a nih. Chuong an manhai chu a pakhatnaa Sagolsem Chingkheinganba Singh kum 25, Chingkhamngan Sanatomba Singh kum 19, Sapam Samurjit Singh kum 32, Maibam Brokenjit Singh kum 24, Athokpam Jivan Singh kum 30 le Singakham Mani Singh kum 41 hai an nih. Pangngal CSO hai chun thusuok an hung siem a. Hieng anga kan mi le sa thattuhai in that zing laiin keini that an ni naw, a ni naw ti damin thusuok in hung siem a. Hienghai po po hi sawrkarin man sien la, dan angin an khai tum naw an leh dam sung lungin tang dingin rel raw hai se tiin Pangal Muslim hai an ṭhuoituhai chun press release an hung siem a nih. Chun hi zani khan Thoubal hmuna khan BSF le police hai khan UNLF hai silai tam tak an man pek a. Chanchin ei lo hriet dan chun an ralthuom manhai hi in hnuoia ran in ang deua, bawng le lawi in ang deua na kha laia khan an chho a, Sintex an phum a, Sintex sunga khan silai hai hi an sie a nih a. Hriet thei dan chun UNLF cadre Meitei ram hnuoi mihai ta niin chanchin ei lo hriet a nih. An silai manhai kha chanchin ei lo hriet danin AK-81 pakhat, AK-56 pathum, F-16 pakhat, M16 pakhat, RPG, rocket propellant grenade ei ti an kapna hi pakhat, AK-56 hi 13 a ni a. An silai manhai hi a tam khawp el, silai 20 chuong automatic silai ngawt an man a nih ti kha chanchin ei lo hriet bawk a. Chun zani bawk khan Manipur East District huom sunga Phayeng Hill le Freedom Hill an tia hi lai tlang sik vel le a hnai vela hin Central Force haiin search operation an nei a, hi laia hin bolt action gun rifle pahni, 9 mm pistol pathum, 0.32 pistol pakhat, pistol naran hi pathum, chun grenade hi pathum, electric detonator pali, detonator pathum le smoke bomb le hienghai hi an man bawk a ni hi. Nakie ta ei hriet angin hi an silai man, an silai ralthuom manhai hi KCP, PWC hai ta niin an hril bawk a nih. Manipur Ukhrul District-a Litan Police huom sunga khan Mulam le a sehvel Tangkhulhai chengna chun poppy kani chingna acre 50 vel lai zet a lien chu Ukhrul Police, Manipur Rifle, Army le Forest Department hai chun hi kani bil acre 50 zet a lien hi an suksiet a nih ti thu kha Biren Singh-in a hung puong bawk a nih. Meitei mi hlem hmang mi pakhat khela mi tam tak a hlem a, sawrkar sin ka pek ding cheu a nih. Hi thil thaw thei tak ka nih tia mi hlem hlem a nuoi 43 lai zet lo farutu chu zani khan KCP PWC haiin an man ti thu kha hriet a ni a. Chuong lai zingin Imphal Singjamei hmuna motor hi scooty two wheeler inrutu mi pakhat kha Meitei hai an man bawk a nih. Chu baka chun Meitei pakhat Ramesh Kumar an ta, kum 35 mi, ama hi kani a smuggling thawna kha a ni a. Senapati Police Check Post-a ama hi man a ni a, a kuta inthokin kani kg 2 le gram 37 an man a, chu baka chun scooty pakhat, mobile phone pakhat, Aadhaar card pakhat le pawisa cheng 2000 police han an man bawk a nih. Zani khan sipai lal mi pali haiin Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla an va hmupui a, General Governor inhmupui dinga fe hai hi a pakhatna GOC in C Eastern Command Lieutenant General Ramchandra Tiwari, a pahnina GOC Abhijit S Pendharkar, a pathumna GOC 57 Mountain Division Major General SS Kartikeya, a palina Inspector General Assam Rifles South Major General Raurup Singh hai an nih. Hieng General pali hai hin Manipur buoina fe mek le inzawm hin iengtin am hma lak pei ning a ta tiin thu inhril lemin Governor hi an titiin thu an hrilpui a nih ti kha chanchin ei lo hriet thei hai a nih. Meitei le Arambai Tenggol hai chun an VVF hai, Meitei lupun ei ti hai vel khan zani lai khan an silai hai hmun khat an sie khawm a, kha kha hi Sehlipun chunga hin a tharin an hung sie a, chu chu tam tak hmu dingin a um a, video viral ei lo hmu danin. Hi chanchin ei hriet dan chun Arambai Tenggol hai hi an bei a dawng thawkhat ve ta niin hriet a nih. Biren Singh chun Manipur inpumkhatna hi, Manipur ram inpumkhatna hi iengtik kawng zawng khawmin ka sukkawi dar naw ding a nih. Ka ringa an mi tan bawng pek a ni khawmin Manipur ram hi kan ṭhe dar tir naw ding a nih ti khan a lo hril bawk a nih. Chanchin ei hriet laiin zani hmasa khan Borobekra hmun lai CRPF hai motor accident lai taka hin mi 11 lai an hlim a. Mi pali serious deu hai hi Silchar Medical College tieng an panpui a, pasari hai hi hospital Jiribam-a enkawl an ni bawk a nih. Chanchin ei hriet danin Meitei mipui hai chun hieng hin an hung hril a. Manipur-a Chief Minister ei hotu lien tak le ei ṭhuoitupa Biren Singh hin hi vawisun ni chen hin a thutiem hai reng reng hi pakhat khawm a sukpuitling a la um naw a nih. Thu tam tak a hril a, mipui hai an inhnem tir a chu, mipui inhnemna angin thil pakhat khawm a thaw chuk a um naw ti kha chanchin ei lo hriet thei dan a ni bawk a. Chu baka chun, Kuki Zo Council Chairman Pu Henlienthang alias Thanglet Vaiphei, ama ruoi khan zing ni 17 Zirtawpni a hin Ministry of Home Affairs hai le Delhi tienga Manipur buoina le inzawma inbiektlangna an nei ding a na. Zani khan Delhi an lo tlung ta ti thu hai kha hriet a ni bawk a nih. Ei ṭawngṭaina ei lo hnawt zui dingin ei hung inchah bawk ni sien la. Chun chu khel tienga chun vawisun khan dar 3 le a chanve vela khan Khosabung area-a Gelzang Chingphei ei ti bul hnai vela hin ram hla taka mi pakhat hmu a ni a. Ama chu an zuk ko khek a le a tlan sie a, an va fe a, an va en a le chu mi pakhat an hmuna hmuna chun thil fak thei an fak rukna thil tam tak hmu a ni a. An tlan hmangna tieng, an umna tieng silaiin an zuk kap a le an hung kap let ve pei a nih ti thu hai kha hriet a ni bawk a. Chuonghai chu a tlangpuia Manipur Ground Report vawisuna dinga ei hung pek thei hai an ni ta. Hmun dang danga haia inkapna le thil dit um lo tlung a um naw a nih ti kha vawisuna dinga ground report ei hei pek thei hai an nih. A bengvarthlak khawp el a, chanchin Manipur chanchin ground report hai ei la ngaithlak thei a. Zinga ei ṭhuoituhai le Zo Kuki ṭhuoituhai le Delhi tienga Central Sorkar hai an inbiekna dinga Zo Kuki hi eini Hmar nauhai hin ei thlawp ve am, ei pawm ve am ti hi hriet chak a um ngei a pu, i hriet ang ang i mi hang hril pek nawk ding am a nih? Zo Kuki ti ringawt a ni naw, Zo Kuki Council ti kha a ni a. Hi taka hin General Secretary khawm eini Hmar mi Reverend Lalnghakthang kha niin ka hriet a, ka hriet suol a ni naw chun. Anni hi tuhin eini a bik takin Hmar hnam ta dinga ei Supreme House, Hmar Inpui General Headquarter-in a thlawp ve a ni a. Chu chu lei chun ei luin tun tekhinnain motor a engine a fe chun a body khawmin a zui a. Chuong ang bawkin tuta Kuki Zo Council ei ti hi ei Hmar Inpui, Hmar Supreme House-in ei hotuhaiin hi hi, hi taka political platform-a hin eini khawm ei ṭhang ding a nih ti a, ei hotu, ei Hmar Inpui, ei nu le ei pa takhai an ṭhang an tlak leiin Chuonga ei nu le ei pahai an ṭhang ta chun, an nauhai chun ei nu le pahai fena tieng tieng kha ei thlawp ding a ni la, eini Hmar nauhai khawmin ei support ve a nih ti kha ei hriet dingin ka hung hril sa nuom bawk a. Chun, nakie ta ei hung puong kha kha khel tienga ka hung hril nuom nawk pakhat chu, zani hmasak ti ding a ni el ta a. Zana khan tu Shillong le Silchar inkara motor a accident a. Hi motor accident-na hin mi pathum an thi a. Driver pa Musidin le eini tlangmi pahni, nuhmei pakhat kha Mamit District, Mizoram hai an na, pakhat kha chu Delhi tienga um hai an nih. Hieng tuoksiet tuok hai hi chanchin ei lo hriet danin Silkan tienga, a bik takin eini Hmar unauhai, Malsawm Pu Lamte le a ruolhaiin tlawmngai insuoin mithi ruonghai khawm hi annihaiin an va buoi sawm a, khang ang khan harsatna le buoina tam tak kara tlawmngaina an hung insuo a. Kha mithihai kha eini tlangmi, eini Zo unauhai an ni leiin tiin anni khawmin tlawmngai an hung insuo a, kha kha, kha mithi kha Shillong tienga hung tlunga, Shillonga Neklin tienga morgue-a sie a ni a, morgue-a sie zo a ni hnungin Shillong Group YMA hai hmalak morgue-a inthawk khan lak suok a ni a. Shillong Group YMA hai nasa takin an buoipui a, document ieng ieng amani tul le poimawhai po po khawm kha, khanghai kha Group YMA Shillong ṭhuoituhaiin buoipuiin vawituk khan Delhi tienga dingin Shillonga inthawkin Guwahati-a inthawka by air-a Delhi tienga phur dingin Delhi nu kha chu an thawn thlak a nih. Chu bakah satienga, Mizoram tienga fe ding khawm kha an Silchar tienga han an lak a, an thawn tum nghal a nih ti kha ei hriet dingin ka hung hril nuom a. Tulaiin accident khawm hi a tlun nasat leiin motor khaltuhai ei fimkhur a ngai hle a nih ti kha ei hriet dingin ka hung hril sa bawk ni sien. Ei hril angin nakie ta Kuki Zo Council khanghai kha tuhin Manipur buoina le inzawmin Delhi tieng Ministry of Home Affairs-a Central tienga hotuhai le ei hmakhua ding, iengtin am ei um pei ding a na tihai kha an hung hril ding a ni a. Chuleiin ei hotu a fehai po po kha Pathienin varna le hrietna a pek a, ei hnam damna dinga thu an hung hril suok theina ding le, anni chau ni lovin Delhi tienga indawr dinga midang a fehai po po le lunginruol taka thil tum pakhat neia iengkim an thaw tlang theina dingin ei ṭawngṭainahai senga lo hnawt zui seng dingin chanchin lo ngaithlatu unau sak le thlang, sim le hmara umhai po po kha ei hung infielin ei hung inngen nghal a ni bawk a nih. Awle, vawizana dingin kha po kha dit tawk ei tiu a. Chanchin lo ngaithlatuhai po po in rengin mangṭha ro, ka lawm e. Le, lawmum khawp el a hi Zo Kuki hai, Kuki Zo hai Central Sorkar le inbiek dinga hin an fe ta, i ngaidan hrim hrim nanga inthawkin i ngaidan hrim hrim kha kan hang lak nuom ve a. Tuhin Manipur CM Biren Singh chun Manipur inpumkhatna, Manipur ram hi khoi dar ni naw ni tiin a ṭhang tlat a. Central Sorkar hin Biren Singh a thu lo hin khoi darna sin hi a pek thei ding am ti hi i ngaidan i nei am, iengtin am ngaidan i nei ve reng reng a, tawi thei ang khawmin ni sien la kan hriet nuom a maw. Sung khata nu le pain nau a hrin chun 10, 10 dam ei nei a, pasari pariet nei khawm ei um a, 10 chung chung nei khawm ei um a, eini thingtlangpa laia khawm mawl takin ka hung hrilfie ding a nih. Taka chun unau pahniin huon ram amanih, annawleh lo leilet amanih an inchuh a. Khata khan Pa tak kha chu a nauhai khanga an buoina roreltu kha a ni nen. E, bawihai, khanga inchu ding khan naw. Unau in ni kha, a chin am a lien am, insem unla a zan hma khan, khang khan lungawi takin in um ding a nih. Ka thu hi tukhawmin in sel ding a ni nawh. In pa ka na, chuleiin ka nauhai in na, hi ka nei ka lam vawng a na, hi taka hin ken ro ka rel ang ang hin lungawi takin in um ding a nih a ta. A pa in an hun, acre, hectare 1 kha, hectare chanve ve in a sem pek a, a nauhai kha, a pa in a sem pek ta chun, iengkhawm an hril thei le. Chuong ang chu a nih a, Biren Singh chun, a mipuihai ring zo le, a mipuihai cha vanga hauna dingin, Manipur inpumkhatna hi, iengti kawng khawmin, suk thedar, suk koi ni naw ni, ka ring an mi tan pek khawmin, suk koi ni naw ni, a ti a chu. Central sawrkar hin a nuom hun huna a suk koi dar thei a nih ti kha ei hriet dingin ka hung hril nuom a. Tu le min chu Meiteihai hi aw, tu hin chu Zo Kukihaiin separate administration rak chu an hmu ding an ta an ti a, an sumngaina beia beidawng an na. Chun Robin Singh Mangang, Khwairamband, tuta Arambai Tenggol hai an PRO. Ama khawm hi a beidawng taluo a, Arambai Tenggol hai lai takin mi suol an hei tam zie hi. Mipuiin hieng hin an ring zo tak kha na, tun chu Arambai Tenggol hai khawm tukhawmin an ring zo ta nawh. An MLA hai khawm an ring zo ta nawh. An MLA nauhai khawm hi tukhawmin mi ṭha um lo. Hieng ang hi a ni leiin tu hin Meiteihai, an hotel sunga hai khawm ni sien, a khawpui sunga khawm ni sien, a pawisa ngat, pawisa ngat iengtin am kan hmu thei ding a na tiin, vawizan khawm khan chanchin ei lo hril dan, video viral ei hmu dan khan, kha, a pasal hlak um lo a na, Arambai Tenggol amanih, ramhnuoi mi amanih si a na, khang khan, kha a nuhmei kha la nunghak bek bek a nih. A pasal a upa kha, telephone, mobile-in a call a, ieng em a ni zawl ru ru thu an hril hai dam kha, hriet suok an ni a, khang hai dam khan ramhnuoi mi han an man a. Chun nuhmeihai, ram dang danga sin thawtuhai kuoma khawmin Arambai Tenggol hai hin pawisa an demand a, khang ang khan Arambai Tenggol hai lai khawmin tuta drug thaw, damdawi thaw, zu thaw, khang nga mi suol kha an tam taluo ta leiin tu hin thil um dan ei en chun Arambai Tenggol hai khawm hi Meitei mipui han an ring zo ta naw a, an MLA hai khawm an ring zo ta naw a, Biren Singh khawm hi an ring zo ta naw a, tu hin chu an beidawng dan hi. Zo Kukihaiin MLA 10 chau an nei a, einihai chun 40 ei nei a, Naga han an mi support bawk a na. Chuong sa khawm chun eini MLA 40 ei neihai thuhril nekin Zo Kukihai MLA 10 hai thuhril hi Central-a chu a buk rik lem an ta hi. An ta an beidawng thu mawt a nih an hung hril ta. Chuleiin chun Biren Singh le a MLA a minister haiin Manipur inpumkhatna hi iengti kawng zawng khawmin suk koi thei ni naw ni ti hai sien la khawm. Tu hin Manipur, Manipur ei ta chu ei tlangram haia voi khat khawm an lo inzin naw a, voi khat khawm an ek tum an lo inzam naw a, voi khat khawm an thi ruong hai an lan um naw a, ka ram, ka ram, a map-a Manipur sung khawm ni sien la, an del chin ram chu phai ram kilometer 7 square chau saw an ni Lalram, an pu Buddha Chandra Singh-in 1949 September ni 21-a S.K. Menon, the advisor to the Government of India, Shillong-a a lo insurrender pui a, India sawrkar hnuoia October ni 15, 1949 khan India state hnuoia an lo um ta. Khataka khan ei chengna ei ni, tuta tlangmihai ei chengna tlangrama hi inch khat khawm a thang ve naw ni. Chuleiin a net sunga Manipur ram sung angin inlang sien la khawm Meiteihai rama um ei ni naw ti kha, a mipuihai khawmin lo inhril inla ti kha ka zuk hril sa nuom bawk ni sien. Ṭha ka ti. Awle. A ni ngei a. Chun ngaidan pakhat ka lo nei ve chu ei chanchin ngaithlak a, ei ground report ngaithlak a khan Saibul chungchang tieng pang kha video viral khawm ei lo hmu a. Meiteihai khan phaia inthawkin lamlien hai chauin khawl lien tak tak hai hmangin khang han Saibol post, duty post chu an thlung vang el ta a. Hi lai Saibol post-a hin nuhai chau ni loin ei volunteer hai, pasalṭha hi te duty an um am? Annawleh hung chau pei ta ang hai sien la, duty post kha hung chau pha el ta hai sien la, iengtin am an um pei ding, boruok hi iengtin am a um pei ding ngaidan i nei ve em lai chungchanga hin? Ni e, a hma tienga lo hril lawk hi thil, eini khawmin ei hriet bik naw a. Chuleiin Meiteihai chun chu, saw lai vel saw chu an ta dingin an infe pawna, saw Saibol chunga camp-a inthawk chun chu Meiteihai an infe pawna lampui saw ei hma, ei hma ela anga zuk hmuin bomb le silai khawmin nuom anga kap thei ni lei sawn, saw lai hmun saw chu tlu hram hram chu an tum a na. Iengtin am ei saw tienga hotuhai sawn hma an hung lak ding ei hriet naw a. Amiruokchu saw lai vel bawra sawn nakie le tuta sipai duty hai saw um zing thei bik lo ding an na, an suoksan hun um ngei ngei ding a na. Chu hun huna chun Meiteihai le inkapna nasa tak hi a hung um nawk ding a nih ti ruok chu ka lo ring dan a nih. Awle, lawm a um a, mipui thlirtu le ngaithlatuhai po poin hun tawp tienga ngaidanhai ei zuk hril a na, hieng ei ngaidanhai hi chanchin thar khawm ni chuong lovin, thil tlung ding ti khawm ni chuong loin mani ngaidan ei zuk lak khawm a ni leiin hi chungchanghai hin mi lo hriet thiem ei hang nuom a. Ieng po khawm ni sien la, vawizana dingin ei ground report hai le ngaidan ei lak khawmhai chawng suktawp ei tiu a. Chanchin a um ang angin Kuki Zo ṭhuoituhai le Central tienga an inbiekna chanchinhai khawm ei hriet ang ang, ground report chanchin thar le dam takin ei la intawng nawk dingin Pathien kuoma ṭawngṭainain insan zing ei tiu a, hma tieng ei pan pei theina dingin lo insupport zing ei tiu ti chu mipuihai kan hang fielna cheu le kan hang ngenna cheu ni raw se. Kan lawm e.